Vieni! Vieni qua! Lascia! Lascia! Vieni pure a me! Io non ho amici! Vabbè, te lascio solo, così fai come ti pare! Io non voglio amici! Vai! Deppi! Passa tutto! Perché non venite adesso fuori tutti? Vieni! Venite adesso! Che schiaccio io! Io... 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 Io non ho bisogno... Io non ho bisogno di nessuno! Io... Io voglio stare solo! Solo! Io... Io... Io Hannah... Io... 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 No, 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 no. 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 No, no, no.